tuɔɔk kä ni̱n ti pay wä a wut mäni tɛmɛ. Cɛ tekɛ ruaacni ŋuan ti jiäk lɔc nath. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Min jiäk a lɔc nath, ɛn ram mi ci lɔcdɛ jiäk, ca dee bɛl. Cuanɛ rɔ bɛl. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi jiääk mi ci tuɔɔk, la lo̱k a lɔc nath, la tëë nɛy ti la lɔcdiɛn la bɛcɛ. Mi ruac raan a walɛ kɛ jɛn kui̱ kä mi ci tuɔɔk, cäŋ latdɛ ti jiäk. Dee pa̱r ruacdɛ mi latdɛ. Dee pa̱r ruacdɛ latdɛ. Kä wuni bɔ. Cäŋ guic yɛn män kuethkɛ. A kuethkɛ. Deri biɛt bɔ. Cäŋ a ciek kiɛ liŋ lat ruac mi jiääk. Deri biɛt bɔ ji̱ wut. Ji̱ wut i̱ liŋ ruac lat kɛ mɔ deri biɛt bɔ. Kɛ ɣöö min ci tuɔɔk kiɛ mi gɔaa kä community dan. Yäŋ nɛɛni ciek latdɛ ti jiäk kɛ kui̱ wuni diaal. Ji̱n deri biɛt. Kɛ ɣöö ci dee lɛ mɛr gɔ̱a̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r mi jiääk, mi guic ciek ruacɛ kä media kɛ jɛ riɛk ci tuɔɔk. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ma kuec wol. Ala riɛk ci tuɔɔk mi tëë cieŋ mi guic ruac. Cu gɔ̱r, cu duɔ̱ɔ̱r gɔ̱r mi jiääk, cu gɔ̱r ruacɛ. Ɣöö jɛn nɔmɔ ciɛ mi gɔaa, mi ci tuɔɔk ciɛ mi gɔaa. Ɛn ɛ jɛn ɣöö kɔn ɛ te raar ti kiɛ kɔn ɛ te kä media di. Cäŋ mi jiääk ŋu cieŋ ŋu lɛ kɔn ɛ da̱a̱ lat cierɛ kɛ mɔ. Tɔ̱tɔ̱ cikɛ mi rɔ̱ lan mi cakɛ lat kɛ lɔ̱ŋ. Derɛ kuäär wä dɔ̱ŋ rol kɛ wa ɛmɛ, mɛ ci ram mɛ ku ruac dueelɛ mɛ kä jäkni mi ci ri̱t. Mi rol lan mi cakɛ lat kɛ lat ɛn te lat kɔn kä. Ɛ mi ciɛ nɔmɔ lat la ŋäc yi̱n jɛ cɛ bɛc. Ciɛ mi deri kun nöŋ ruac dha̱a̱t mi thap thap dha̱a̱t. Ɛ mi la ŋäc yi̱n jɛ ci duɔɔr tuɔɔk mi cä lat ɛ ca jɛn pek kä mi la raan a lɛt. Kɛ wä kɔn ruac kä media ruac ram a dueelɛ. Ani cä gɔaa bä ɣöö di ti thil luɔt. Di kä lat kɛ kui̱ kä mi bumbum mi ciɛ nɔmɔ ko nɔmɔ bumɛ. Mi la wa jiäk duɔɔr ɛ kɛl mi jiäk. Malɛ mi gɔaa cɛ yɛ ner. Cäŋ guic yɛn män kuethkɛ kiɛ lat kɛn ti jiäk. Gat thilɛ wun mi dee riet gat. Dun lɔcdan kɔn wuni ni cɛ nyɔt. Diɛ tëëk mi cɛ kɔl thi̱n mi thil luɔt mi te thi̱n. Mi cäŋ kueth män wuni dee yɛn a guic thilɛ kɛ cuɔ. Te män kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Yani ciek language go̱o̱rä ba lat ɛmɔ derɛ lat kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jiee lɔaac ɛmɛ ruac kɛɛliw. Ɛn ciek yɛ tuɔɔkä jɛ. Cɛ nɛn ɛ ɣöö derɛ tuɔɔkä ciek ɛmi bä. What is the difference? Ɛ ɣöö derɛ tuɔɔkä ciek ɛmɛ walɛ kä dɔ̱ŋ derɛ tuɔɔkä ciek ɛmi run. Ala kɔn, tha̱a̱ŋ kɔn, te pi̱eth tëëkɛ diw, ci ɣän ciën ɛ gak ɛlɔ̱ŋ kɛ naath, la diɛw ni pi̱eth, pi̱eth ɛ ca pi̱i̱th raan, la jɛn la diɛw. Ku ji̱ raan mi kui̱ci mi jiääk. Ɛ mi jiääk mi bɛc bɛc, a ciɛ ŋäc ɛ bi ɛ lat kɛ lat, kä mi kui̱ci ŋɔa, kui̱ ŋɔaani, mana ji̱ ram ɛmɔ, te pi̱eth ɛ ca pi̱i̱th ji̱ tëë diw. Ran gɔaa malɛ cu diɛɛr bol. Cien la naŋ jɛ kä ti diaal tɔ la naŋ jɛ kä piɛth piith kɛ raan. Kɔn piɛth piith kɛ ji̱ mi ka̱n ni ŋi̱eec dhɔrun ka̱n ni kɛ ji̱ kɛ. La kɔt di nɛy di kɔŋ kä la wa cäŋ ni mi jiääk ci ja̱ ŋäc ji̱. Ɛn ci kɔn mat ɛn ciɛ peth bä wun duŋ a ruec la wecdan a te ruac na kɛ tak nu. Ɛ nuäärä ci bän te kä kɛ ɣöö nuäärä te tëë kä Facebook. Duŋ ɛ nuäärä te wi̱ci ruac nakɛ takɛ ruac kɛ kɔn. Rat dädiɛn mi te na gua̱a̱ kɛl. Rat dädiɛn dee ciɛ dee luäŋ a lär riet dhatu. Kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱ mi dee riet wä jek thi̱n biɛ wä la̱r riet. Ci ɣöö media mɛ, ɛn media mɛ jɛn mat kɔn ɛ tɛ duŋ wä kɔn wi̱c la ro̱o̱ lan ɛ da̱a̱n. Rat dädiɛn ni gua̱a̱ ɛn te thi̱n ji̱n ŋak ɛmi. Cɛ dee ku ca cop thi̱n ɛ bɛ ji̱ wä la̱r riet dhatu. Kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱ dɔ̱ŋ dee jek ji̱ bɛ wä ben thi̱n. Ci media bäth cɛ nɛ diaal ja ruac bäth. Jäk mi ci ri̱t, jäk mi ci ri̱t. Duŋ thil yɛ media mɛ tha̱a̱ŋ nath, tha̱a̱ŋ nath. Dee ciöt kiɛn ŋa̱c dhaatu. Ciöt dee ŋa̱c ɛŋa. Mi latdä ni ɣöö män pua̱nykiɛn cäŋ kuethkɛ. Ɛ kä kueth tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi kueth ɛ kɛ. Ɛ cäŋ ci cieŋ nɛn gakɛ cɛ lɔcdɛ jiääk latdɛ ŋukɛ ni ŋukɛ ŋukɛ ŋu a ruac. Ciek yɛn män, you allow wä riɛk ɛmɛ, latdɛ lat yɛn ɛ jɛ mɔ, latdɛ jɛ kɛ jɛ. Lat yɛ di, lat yɛ di, latdɛ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ciɛ pani, ciɛ pani inɛ mɛ jɛn. Kueethɛ kɛ kueethɛ go̱o̱r yɛn ɛmɛ wä lɔcdun wä kɔ̱a̱c bia biɛt. Kɛ ɣöö min ci mi jiääk la̱t ɛ wut. Ɛ wut tëë kui̱ wuni. Can kidä a dee lar ɣöö yɛn män. A lɔcdun kɔc. A lɔcdun kɔc. A riɛk cɛ tuɔɔk, cɛ tuɔɔk. Nɔmɔ ŋäni jɛn dee pek thin la luek. Cien bi wa lɔŋ, cien bi ruac lɔŋ walɛ. Bä pek ɛn wa tɔɔt mɔ. O kɔn wuni biɛnɛ. Ɛmɛnɛ kä ruac. Jɛn gua̱a̱n dee pek thin. Cien ɛ go̱o̱r tëë ti ŋuan bä lat ɛ walɛ. Jɛ luäk ɛ tɔɔt ɛmɔ mi tëë cieŋ wi̱i̱ lɔɔdɛ jiäk palɛ jɛ a ruac. Cäŋ wä lɔcdiɛn wä kɔ̱c. Bikɛ biɛt. Cuanɛ kɛ lär yɛn.